Неустроев Николай Денисович Кэпсээннэр Дьокуускай кинигэ издательствота 1975 сыл Балыксыт Окси Ким манна бу курдук хара мастаах ийэ тыа үүнэн тахсан күнү-ыйы хаххалаатын диэн анаабыта буолуой? Дьэ, доҕоттоор, тыа да тыа. Тиит маһын тэҥкэтэ тоҥ сиртэн өрө үүнэн тахсан, уһуктаах чыпчаалынан үрдүк күөх халлаан ньуурун аала турбатах абаккабыт баар эбит диэх курдук. Куугунаһа, курулаһа, иҥиэттэ иэдэйэ турдахтара үһү. Тыас иһиллээбит курдук чуумпу. Хаһан эмэ мас быыһынан куттас куобах сүүрэн элэс гынан ааһар. Биирдэ эмэтэ хара улар тиит төбөтүгэр хатанан үөһээҥҥи үрдүк килбиэннээх халлаан диэки тугу эрэ тойоннообут курдук чолойон олороро көстөр. Бу хара тыа ортотугар төгүрүк тыымпы күөл кубарыйан долгулдьуйан көстөр. Хара тыаҕа тэһииминэ тыымпы күөл кытыытыгар көтөн түстэххэ, ханан даҕаны хонуу диэни хадьааһын көстүбэт. Арай күөл кытыытыгар муҥур куруҥ буолбут тииттэр синньигэс бииллэригэр диэри ууга түһэн мултуһан тураахтыыллар. Кинилэри көрдөхпүнэ сүрэҕим ыалдьар, кутум-сүрүм тэһииккиир буоллаҕа үһү. Күөл күөл курдук. Собоһут кыылым уйата дьиикэй омук арбайбыт баттаҕын сытыы быһаҕынан быһа баттаан ылан муҥур тиит оройугар иилэн кэбиспиттэрин курдук харааран көстөр. Чочумча соҕус буола собоһут кыылым арбайбыт уйатыттан көтөн тахсан хара кынатыгар уйдаран талбаара көтөн күөлү эргийэр. Ол кэнниттэн сотору бэлийэн хаалар. Собоһут кыылым сорсуйан хаалан туох эмэ саҥа дорҕоонун курдугу иһитиннэриэ диэн эрэнимэ. Ол эрээри айыы дойдута буолан баран хайдах туох даҕаны киһи хараҕа таптыы көрөр кыыла көтөрө суох буолуой. Көрүҥ эрэ, күөл хабар тутугар хара тумустаах, кыһыл атахтаах, үрүҥ көмүс түүлээх, хааҕырҕаан саҥарар хопто кыылым устан кылбайа сылдьар. Тыыраахы көтөрүм иннэ суптуйан кэннэ сарайан, бүтүннүүтэ кынат, түү иччитэ буолан баран, мас ойуун курдук күөл үрдүгэр кукунайа-кукунайа ууга хоптурута түһэн ылар. Ол кэнниттэн тута үөһэ халлаан диэки өрө көтөн тахсан тыыраахалыы, тыҥкынаат, ытаан-хоҥоон муҥнан эрэр эбит оҕолор. Килбиэннээх киэҥ халлаан оройуттан көрөн турар аламай маҥан күҥҥэ үҥэрин билбитим. Ол эбэтэр хара орохтоох, систээх мунду балыгы сыыһа харбаан, онтон абаран ытыырын-соҥуурун билбэтим ини, доҕор. Бу маннык бэйэлээх, күөх толбон буолан көстөр, тайҕа кэриир тыам хабар тотугар, хатыы былыты хаататар, аламай күнэ аралдьытар, килбиэннээх киэх халлааным күлүгүн төгүрүччү тардан ылан, төгүрүк сиэркилэ таас буолан сытар тыымпы күөлүм кытыытынан иэгэйэр икки атахтаах биирдэ эмэтэ сыл баһыгар-атаҕар хара тыам булдун эккирэтэ сылдьан ааһара буолуо дуо? Ол эрээри ханна даҕаны күөх далай хара тыа иччитэ суох буолбат. Тыымпы күөлүм арҕаа булугун түгэҕэр ыччат мастаах тумулум уһугар киэһэ аайы бур-буруо унаарыйан көстөр буоллаҕа. Ол тумулга тиийэн көрдөххө, уу быстар кытыытыгар буруоттан, ардахтан харааран хаалбыт иҥнэри түһэн турар хатырык отуу баар эбит. Отуу иннигэр уот буруолуу сытар. Былыр Дыгын саҕанааҕыта оҥоһуллубут айаҕа сарымтыйан хаалбыт тимир солуччах иҥнэри түһэн олорор. Уот аттыгар хас да туос турдуйа сытар отуу тулатыгар аппа сир балык хатырыгынан туолбут. Тиит мас төрдүгэр хас да балыктыыр туу өйөнөн турар. Хатырык отуу иһигэр ким да баара биллибэт. Күөл диэки көрө түстэххэ, уҥуоргу саҕаттан тыылаах киһи аргыый аат эрэ харата эрдинэн отуулаах кытыы диэки устан иһэр. Сотору оҕус буолан баран ханнык эрэ саһаран хаалбыт хамыс быыһынан эргэ баҕайы тыы төбөтө хорулаан кэлэн кытыыга анньыланна. Аргыый аҕай эринэн-эринэн тыыттан кырдьаҕас оҕонньор киһи тахсан кэллэ. Тыаһаабат уулаах тыымпы күөлүм иччитэ буолбут уу байанайа сыраанда күлүк балыксыт Былатыан дорообо кырдьаҕас аата иҥин харахтыыр эн саҥаҕын истэр күннээх эбиппин ээ Дьэ, доҕотторуом, мин эһиэхэ мааҕыттан балыксыт Былатыаны кэпсээри оҥостон баран, тыаһаабат уулаах тыымпы алааспын хоһуйарбар буолан, күнү-ыйы мээнэ ыыттым. Хайдах гыныамый, тылтан тыл ситимнэһэн үөскээн барар. Оҕонньор мин диэки көрөн баран аргыый аҕай эттэ: «Тугу гына сылдьар оҕоҕун?» «Ээ, тыаҕа саалана сылдьабын. Хара тыа байанайа тугу эмэ дьоллоорой диэн. Эн кырдьаҕас хайдах туох сытаҕын?» диэтим мин, оҕонньорум сирэйин хараҕын одуулаһан. «Олоробун үчүгэйдик, булт суох» диэн баран оҕонньор ыалдьыта абааһы көрбүт киһи быһыытынан иэдэс биэрдэ. Ол кэнниттэн уотугар саба түһэн сытан, тииһэ суох айаҕынан бурулаччы үрбүтэ, үрүҥ күл өрө бурҕайан тахсан сирэйин саба тибиирдэ. Онтон уолуйбакка эрэ оҕонньор киһи уотун бурулаччы үрэ олордо. Ону көрөн баран мин тоҕо эрэ күлүөх санаам көтөн түстэ. «Тоҕо күллүҥ, доҕоор?» диэтэ оҕонньор, умайан эрэр уотугар амынньыккыны быраҕа-быраҕа. «Ээ, бэйэм, оту-маһы көрөн үөрэбин» Ити кэнниттэн туох да саҥата суох балыксыт оҕонньор холуочахтаах чаанньыгын туппутунан күөлүн кытыытын диэки тиэтэйэ хаарайа сылайбыт атаҕын сыһан тиэрэ-маары дайбаан киирэ турда. Оо, күтүр өстөөх, иэгэйэр икки атахтааҕы ахсааннаахтык көрөҥҥүн, иэрмэ дьиэҕиттэн тэлэһийэн, хара тыаны сирэйдэнэн хаалаҥҥын тыатааҕы курдук арҕах эрэ хаһынарыҥ хаалбыт ээ. Аата, собоһут кыыл курдук хоруйсан бардаҕыҥ. Ити курдук санаан, мин абара олордохпуна, оҕонньорум икки илиитин акыччы санньылытан дьэбиннээх, олуччахтаах чаанньыгар уу баһан таһаарда. Сирэйин-хараҕын өйдөөн одуулаан көрбүтүм, үмүрүйбүт соҕус туору сүүстээх эбит. Баттаҕа туртайан баран, тыымпы күөлүм хагдарыйбыт хамыһын дьүһүнүн курдук саһаран эрэр. Уһун соҕус субуруйбут муруннааҕа, боруоска табах симиллэн бордьуҥнас тыастаах буолбут, ымайбыт уоһун иһигэр аҕыйах аҕай тиистээх, сэҥийэтигэр сиик булуохтааҕар сэбирийбит бытыктаах эбит. Сирэйэ буоллаҕына күн уота сиэн, тыал быһыта сынньан, кириэрэн, дьэс алтанын курдук саһаран хаалбыт. Тугуттан даҕаны хараҕа ыраас сытыы эбит. Кэнсэттэҕинэ киһи сирэйин утары көрбөт идэлээх кырдьаҕас. Ол-бу диэки элээр-мэлээр көрө олорор үгэстээх киһи эбит. «Тукаам, балык буһардаххына сиэҥ этэ дуо?» диэтэ балыксыт, чаанньыгын көлөтүгэр иилэ туран. «Сиирим кэмнээх буолуо дуо? Дьэ эрэ, хата үчүгэйи аҕайдык бөдөҥ собоҕуттан буһаран көр» «Һээ-һээ, бөдөҥ собо диэн кэлээхтиэ дуо, быйыл балык мөлтөх быһыылаах, эбэтэр тоҕо эрэ санаата кэлбэтэх» Кырдьаҕас, бу эбэҕэр бултуур буолтуҥ хас сыл буолла? Һээ-һээ, былыр-былыргыттан, киһини билэр буолуохпуттан ыла, бу күөл кытыытыгар баарбын билэбин. Дьарааппыта буолуо эбээ, тугун билиэм буоллаҕай? Кырдьан түөс-маас буолбут киһи. Һээ-һээ. Онтон бу эбэ кытыытыттан арахсыбакка бултаабытыҥ хас сыл буолла? Уон төгүрүк сыл буолла, эмээхсиним өлбүтүн тухары бу дойдуну булбутум. Үлэни кыайбат буолтум тухары наар булду батыспытым. Ол гынан баран кырдьар диэн кырыыс, муҥа эбит. Бултуурбун даҕаны кыайбат буоллум. Сытыахтааҕар эрэ хороҥноон сылдьабын. Дьиэ үлэтигэр туһата суох буолбут киһибин. Ити икки ардыгар оҕонньор балгын хатырыктаан уотугар буһаран кэбистэ. Табаҕын буруотун айаҕын иһиттэн хотон таһаарбат табахсыт буолла. Ону-маны кэпсэтэ түһэн баран, мин өр соҕус саҥата суох өттүктүү түһэн сыттым. Ол сытан иһиттэхпинэ, күөл уҥуоргу өттүгэр туох эрэ тигинэс тыас тыаһаата. От-мас төбөтө эймэнэ түстэ, күүстээх халарык күөл уутун ортотунан хайа солоон, илин кытыыга курбачыйан таҕыста. «Оо, бу дойдуга халарык эмиэ сылдьар буолар эбит дуу?» диэтим мин. «Һэ-һэ-һэ, бэркэ этэҕин доҕор, онтон күөл иччитэ сылдьар буоллаҕа дии» Күрүс-күрүс буола-буола ити курдук кэлэн ааһар идэлээх. Маннык улахана эбэччилээх буолумуна, эн Былатыан кырдьаҕас сааһыҥ тухары эбэҥ кытыытыттан арахсыбатах киһи буоллаҕа. Биирдэ эмэтэ кини киһини харахтыырыҥ дуо? Балыксыт өр соҕус саҥата суох сөҥөн олорон баран эттэ: «Көрүмүнэ, сорох икки ардыгар син түүл-бит курдук биллэн ааһар. Биирдэ илэ харахпынан көрбүтүм буолан баран, бүдүүлээн, субу курдук дьүһүннээх диэн быһааран билбэтэҕим, кини буоллаҕа диэн сэрэйэрэ санаабытым. Ити кэнниттэн оҕонньор хап-сабар ойон туран холуччахтаах балыгын булкуйа охсон биэрдэ. Биир киэһэ эбэм уҥуоргу өттүгэр тыылана сылдьан, хамыс быыһыгар хара ыт буолан тахсан олорорун көрбүтүм, диэтэ оҕонньор. Хат кэлэн мин аттыбар олорон баран, миигин көрөөт ууга киирэн баран мэлис гынан хаалла. Куттанан абааһы көрөммүн, ол түүн аанньа утуйбатым. Онон эбэм иччитэ баарын ол курдук биирдэ биллэрэн турар. Ол кэнниттэн хас да сыл буолан баран, эмээхсиним өлөр кыһыныгар эбэм мууһа туоратынан күөрэлэммит этэ, иччитэ алдьаттаҕа буолуо. Сүдү соҕус буолан баран, мууһунан күөл мууһун хайа холуур дииллэрэ былыргы дьон. Ол этэллэрэ кырдьык эбит буоллаҕа. Нэһилиэктэн киһи өлөөрү гыннаҕына куруук ол курдук гынар. Ити кэнниттэн оҕонньор өр саҥата суох күөлүн диэки көрөн олордо. Мин эмиэ тугу да саҥарбакка кини одуулаһа олордум. Кырдьаҕаһым тугу эрэ көхсүгэр толкуйдаан, санаан эрэр, туох ону эрэйиэ баарай Оҕонньор көхсүн этитэн баран үөһэ тыынна, айакалаата. Ол кэннэ ньилбэгиттэн тайанан баран, холуччахтаах балыгын аҕалан минньибэр уурда. Собобутун сии олорон балыксыт оҕонньор аны наар миигиттэн ону-маны ыйытар, ыраахтааҕыга тиийэ ырытар киһи буолла. Мин тугу билэрбин кэпсии сатаатым. Күтүрү кырдьыга ити курдук ырааҕынан эҥсэн саныыра буолуо диэбэт этим. Онон киһи киһитэ өттө, дэлэҕэ собоһут кыыл курдук буолуо дуо? Хаһалаах эмис собону тото сиэн баран, мин бараары турдахпына, оҕонньор куртуйбут киһи курдук хонньуйан туран эттэ: «Хайа тукаам, бараары гыннын дуо?» «Барымына, тугу гына миигин абааһы бүдүк буолбут оҕонньору кытта олоруоҥуй? Эдэрим буоллар мин да бара кэлэ сатыам этэ Һэ-һэ-һэ, хата аныгы сырыыгар табахта кэһиигин аҕалаар, мин собо ууруом, диэтэ. Тыа саҕатыгар тахсан баран кэннибин хайан көрбүтүм, оҕонньор эрэйдээх тоҕо эрэ күөлүн кытыытын диэки аат эрэ харата халлаҥнаан эрэр эбит. Оо, тыаһаабат уулаах тыымпы эбэм, соҕотох иччигиттэн эстэрин чугаһаабыт ээ, бадаҕа Күһүн тиийэн мин иһиттим, балыксыт Былатыан оҕонньор эбэтин кытыытыгар өлө сытарын булан ылбыттар үһү диэн. Ону истибит дьон үөһэ тыына-тыына: «Оо, оҕонньор барахсан, дьэ сараабыт ээ, буолумуна» дэстилэр. Күһүҥҥү түүн соботуттан кэриэһин тото сиэн баран балыксыт Былатыан хаҕынньаҕын бүрүнэн баран хатырык отуутугар түлүк уутун утуйа сытан туох эрэ күнүстээх тыас тиҥинээбититтэн уһуктан кэлэн өндөйөн көрбүтэ. Отуутун айаҕа аһыллан хаалбыт эбит. Хара тыа тыаһа тиҥинэс буолбут. Тыаһаабат уулаах тыымпы эбэтин долгунун тыаһа ньилигиргэс буолбут. Хара былыт мааҕы бэйэлээх күндүл маҥан халлаанын бүрүйэ кэбиспит. Хара самыырынан туох да көстүбэт гына тоҕо түһэ турар эбит. Алдьархайдаах, ааннайдаах силлиэ түһэн оҕонньор хатырык отуутун көтүтэн илдьээри муҥнаан эрэр эбит. Балыксыт өйдөнөн кэлбитэ, төбөтө туох да салаҥнык ыалдьыбыт, сүрэҕэ көппүтэ диэн туохтан да муҥ, тамаҕа хатан хаалбыт, этин сылаһа уокка баттаабыт курдук буолбут. Көр, ыалдьыбыппын ээ дии санаата оҕонньор. Оронугар хат сытан баран, тыал тыаһа, ардах түһэрэ ордук күүһүрэргэ дылы гынна. Уу булан, тамаҕын сиигирдээри оҕонньор хат оронон туран иһэн, иитэ эргийэн түҥ-таҥ баран кыайан сүһүөҕэр турумуна умса баран түстэ. Ол кэннэ ыараханнык, иҥсэлээхтик ынчыктаата: «Оокси, өлөр кэлбит ээ, бадаҕа, күүс суох буолбут. Сааспар ынчыктыыр диэни билэ илик этим. Ол бу күнүм харааран кэллэҕэ. Бар дьонум бырастыы, хара тыам, күөх далайым, иччилэрэ бырастыыларыҥ. Аны эһигини кытта аалсарбыттан аһаары гынным быһыылаах. Ити курдук оҕонньор иһигэр куртуйа сытта. Оннооҕор эмээхсини өллөҕүнэ тахсыбатах хараҕын уута субуруйда. Тыына улам-улам кылгаата. Түҥ-таҥ буолла, өлөр диэн чугаһаата быһыылаах. Арай тыал тохтуурун быыһыгар өлөөрү чиччигинии сытар оҕонньор иһиттэҕинэ, күөл кытыытын диэки ыт үрэн ньаҕыйда. Эбэм иччитэ баарын биллэрдэҕэ дии санаата оҕонньор. Ол кэнниттэн туох эрэ кэлэн кинини атаҕыттан тардыалаата. Оҕонньор соһуйан оронугар олоро түстэ, хараҕын уутун туора-маары соттон баран өйдөөн көрбүтэ, били кини өлбүт эмээхсинэ кэлэн отуутун өҥөйөн турар куолутунан мөҕөн эрэр эбит. «Оҕонньоор, тур, ааты күтүр өстөөх утуйдаҕа баҕас кытаанаҕын. Чэ тур, барыах Бачча түүн ол ханна барабыт?» диэтэ оҕонньор, сүрэҕэлдьээбит киһи быһыытынан. «Эн өссө ол-бу диэни дойҕохтуу олороҕун, киһи тылын истибэккин» диэтэ эмээххин оҕонньоро. Икки акылымыттан сулбу таһыйан ылан, түҥ-таҥ ытыйан, ханна эрэ көтүтэн илдьэ барда. Бу күтүр киһини аны ууга түһэриэ, арах оҕолор дии санаан баран оҕонньор ханна да барбатын билбэтэ. Балыксыт Былатыан кырдьаҕас өлөн хаалла. Хас да сыл буолан баран, мин түргэн атахтаах тайах кыыла эккирэтиһэн баран мэлийэн төннөн иһэн, мунан биир улахан тыымпы күөл кытыытыгар хара тыаттан көтөн түстүм. Өйдөөн көрбүтүм били бокуонньук, Былатыан оҕонньор эбэтин кытыытыгар кэлэн турар эбиппин. Кырдьаҕаспын кэриэстии санаан, кини отууга турбут тумулугар бардым. Тиийэн көрбүтүм, оҕонньорум хатырык отуутун онно эрэ харааран хаалбыт. Кырдьаҕас тиит анныгар хас да алдьанан хаалбыт туу сүрэхтэрэ ыһылла сыталлар эбит. Күөл диэки эргийэн көрбүтүм, били оҕонньорум тыыннааҕар миинэр тыытын түгэҕэ эрэ маҥхайан сытар. Ооксия, оҕонньор эрэйдээх. Аата имниин эһиннэҕэ. Аны Тыымпы күөлү икки атахтаах сирэйдиир да үһүө диэн куртуйан саныы-саныы мин тыа диэки тахсан истим. Күөл сыырын тахсаат, өндөйөн көрбүтүм, арай тыа иһигэр бурдук ыспыт солооһун баар буолбут. Күөх куоластаммыт бурдук ииччэх киирбэт гына өрө анньан тахсыбыт эбит. Көр, манна бурдугу үүннэрбиттэр эбит ээ. Бу Былатыан оҕонньор уола кэлэн ыстаҕа, диэн сэрэйэ-сэрэйэ мин бурдук күрүөтүн төгүрүйэ хааман иһэ кыра чочур үрдүгэр өлбүт киһи кириэһэ турарыгар иҥнэ биэрдим. Били оҕонньор эрэйдээҕи манна көммүттэр эбит. Өллөхпүнэ эбэм кытыытыгар көмөөрүҥ диэн кэриэһин эппит буолуоҕа. Оҕонньор уҥуоҕун аттыгар туран эрэ күөлү көрбүтүм, сайыҥҥы күн уотун сардаҥатыгар уу күөх толбоно күлүмнээн көстүбүтэ, дьэ көрүөххэ кэрэтэ. Балыксыт Былатыан эбэтин таптыан да таптаабыт эбит.